Tano, Jesse Mansat, Mansat Grupo and Haika. Abo Hayo Kotongo, Kai Norbaponoti Hata 3D. Hambai tini DWF ni tini puila chini kothumung panda oro agriculture conference solo tini oro sung puila chini simai tangnan bakaisa sung simai tangna beka ge chini hasal sampani joto sopai beka tini uposthit chini mothani Tripura mothani chini president BK Rangkhol tai chini oro chairman DWF ni Pavitra Rani Pavitra Bhakti Jomatia tai phai manja peke chini khorsa susung chini montri EM chini Dholi Riang boro tini phai manja peke Tripura mothani school person chini Anthony Deborma tai oro phai chini working president or secretary bebak no tini upasthit tongo tam himba sung tini simai tangmani ni himkano tini chini kok chablai mungo oro kwbangma tongo bwskango sung bobagrano logirwa chini Greater Tripura ni samungno sung tangnani hingke chini je simai no sung tango au simai no sung kwrak khe sung burui rok changori khalai sung chini hao sung je sebjakmani satok jamantini muktingna hingke sung sikla tai burui sung kaham khe sung oro kwrak khe sung samung tangnani sara Tripura raijao sung burinani o samung mukti no sung tini oro kok chablani bagui sung tini oro puila chini meeting ningo hingke omo sara Tripura ni chini executive central body ta sung TWF ni hingke oro jotoni tini phaijak simai bo tangpaijak hingke bwskang samungni sung oro salai no sung agenda nalaini sung sara Tripura seminar rok khainani sung jotdar samung sung chini samung chalbini TWF ni asuna hambai.